Si forte inuiti aut casu huc adducti estis, bene habet, auscultatis latinitium et litteras latinas, ubi recito varia scripta latina, tum antiqua, tum recentiora. Verba reperietis apud latinitium.com. Cicero Archimedes sepulcrum indagat. Archimedes, ego quaestor, ignoratum ab Syracusanis, cum esse omnino negarent, saeptum undique et vestitum vepribus et dumetis indagavi sepulcrum. Tenebam enim quostam sena riolos, quos in eius monumento esse inscriptos acceperam, qui declarabant in summo sepulcro sphaeram esse positam cum cylindro. Ego autem cum omnia collustrarem oculis, est enim ad portas aggragantinas magna frequentia sepulcrorum, animum adverti columellam, non multum edumis eminentem, in qua inerat spherae figura et cylindri. Atque ego statim Syracusanis, erant autem principes mecum, dixi me illud ipsum arbitrari esse quod quaerrem. Immissi cum falcibus multi purgarunt et aperuerunt locum. Quocum patefactus esse taditus, ad adversam basim accessimus. Apparebat epigramma, exesis posterioribus partibus versiculorum, dimidiatum fere. Ita nobilissima Graeciae civitas, quondam vero etiam doctissima, sui civis unius acutissimi monumentum ignorasset, nisi ab homine arpinate didicisset. Si hic locus recitatus placuit, mementote eum cum amicis communicare. Tantumst, valete.